Gebiet am Ufank vun der Versammlung. O du Här vum Kinnekräich, och wann eis Kierperen hei zesumme versammelt sinn, ginn eis faszinéiert Häerzer awer vun denger Léift fortgedroen, a mir si verzaubert vun de Strale vun dengem herrlechen Ubléck. Och wa mir schwaach sinn, waarde mir op d'Offenbarunge vun denger Muecht a Stärkt. Och wa mir arm, ouni Gidder a Mëttelen sinn, huele mir awer Räichtemer aus de Schätz vun dengem Räich. Och wa mir Drëpse sinn, huele mir awer Kraaft aus den Déift vun dengem Mier. Och wa mir Stëbskäre sinn, glënnere mir awer an der Pruecht vun denger herrlecher Sonn. O du, deen s du eis versuergs, schéck eis deng Hëllef erof, fir dass jiddereen, deen hei versammelt ass, wéi eng liichtend Käerz gëtt en Unzéiungspunkt, e Buet zu dengen himmlesche Räicher, bis dass mir schliisslech des Welt hei ënnen zum Spillbild vun dengem Paradies maachen. O du, deen s du eis versuergs, schéck eis deng Hëllef erof, fir dass jiddereen, deen hei versammelt ass, wéi eng liichtend Käerz gëtt, en Unzéiungspunkt, e Buet zu dengem himmlesche Räicher, bis dass mir schliisslech dës Welt hei ënnen zum Spillbild vun dengem.